Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi cu Johan a ngan 15 a hme pahra si i Pathian bia kan rel tikah upatnak he a dir khomi paoh kan bang dir ta lai i keimah nih ka van rel lai. Johan a ngan 15 a hme pahra. Ka pa nawl kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawlbia nan ngaih ahcun kaan dawt hnanak chungah hin nan um ve lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan ṭhu hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian, na bia cu a nung i a ṭhawngmi a si caah Thiang Thlarau nangmah lila nih nihin zong ah kan chim ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah a tlang thiang rami siseh lai pin a kan zohmi a kan hrawngmi u le nau kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin ah tlangtar phun in van chim ka duhmi cu Pathian kan dawt ve ahcun timi si. Pathian kan dawt ve ahcun tuah ding khi thil tam tuk a um. Pathian kan dawt ve tikah hin zei hi dah a kan fial set timi hi pakhat hnu pakhat i ṭial ahcun a tam taktakmi khi a si. Le a ṭial balmi zong nan um lai, a tuaktan balmi zong nan um lai i nihin i na thlarau lamthluan ah na ton cuahmahmi, a tong cuahmahmi zong na um hrimhrim lai ti kha ka zumh. Kei zong ka ton ve, tampi Pathian ka dawt ve ka ti tikah hin, Pathian kan dawt ve ko ka ti tikah hin zeidah tuah awk a si hnga timi khi a ka ruahtermi le ka hei cawn vemi zong khi thil tampi a um ve i cucu Khrihfami kan lamthluan, Khrihfami kan sining, Khrihfa kan dirhmun ah a biapi cem cu a rak si. Nihin ah hin cu lakah cun pakhat te, pakhat le a cheu cucu chim ka duhmi si. Pakhat te cu zeidah si tiah cun ral nan dawt hna lai a timi te hi si. Nan ral nan dawt hna lai a ti. Le Pathian nih nan ral nan dawt hna lai a ti tikah hin a har ve taktak khi si. Nawlbia kan zoh tik zongah hin nan ral nan dawt lai a ti tikah hin nan ral nan dawt lai ti hi nawlbia a um lem lo. Hlan nawlbia ahcun mit ca mit ve nan tuah lai. Nan mit an hrawh si le mit kha khatlei mit na hrawh ve lai ti si ko. Na ha khiah si le an ha na khiah ve lai ti kha si. Teirul chamnak tu kha a tuahmi si. Nunnak an lak si le lak ve ti phun deuh kha a rak si. Nan ral nan dawt lai timi hi cawnpiaknak thar ngaingai khi a rak si. Cun pahnihnak ah cu he a van i pehmi cu justice timi dinnak timi te kha a cheuchum tein kan van chim te lai i cucaah cun ral dawt le dinnak tuah timi hi Pathian kan dawt ve ahcun kan cawn ve hrimhrim ding a si ti kha atu zing ah hin van chim ka duh. Kan cawn ka ti lengmang tikah hin zei ruangah dah thlarau lei ah hin kan cawn a hauh ti ahcun kannih cu Calvary vailam lawngin ai thokmi nun a neimi kan si. Calvary tlang na phanh hlan i na nun kha cu cawn hau lo a rak si i Eden dum in kan rak i ratpimi nun hlun a si caah khan cawn a hau lo in kan thiam dih. Kan chim lengmang kha fir cu ahohmanh nih kan i cawnpiak bal lo nain kan thiam dih. Nahchuah cu kan i cawnpiak bal lo nain kan thiam dihmi kha Eden dum in kan i ratpimi zia le za a si. Sihmanhsehlaw Calvary tlang ah kan van i sut tikah cun Calvary tlang i Jesuh Khrih vailamtahnak a thih le a thawhṭhannak nun kan van i hrawm tikah cun nun thar kan nei i cu nun thar cu kan cawn peng a haumi si. Pathian fa nan si on ti tikah hin Pathian fa sizia na cawn lo ahcun na thiam hrimhrim lai lo. Cu thiamnak ding ahcun Thiang Thlarau a kan pekmi hi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah te keimah te zong nih hin kan cawn khawhmi phun a si lo. Thiang Thlarau bawmhnak kha kan sawm peng i a bia kan rel zongah kan sawm peng i program kan suai zongah kan sawm peng i Pumh zongah kan sawm peng i pumh zia zong kan thiamnak hnga tuak hmanh u. Hramthoknak Bible kan rel i thlacamnak lo in kan peh lo cu. Zeiruang ah dah thla khi kan cam chih? Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in hi pumh hi kan hruai law pumh zia kan thiamnak hnga, na hmaika i ṭhut zia kan thiamnak hnga, na hmaika i biak zia kan thiamnak hnga ti khi dawh thla kan cam channak si. Le cucaah cun thlarau lei thil paoh ahcun thiang thlarau bawmhnak sawm in kan cawn ve kha a rak biapi taktakmi a si. 9/11 hlan ah 9/11 khawh ah khan theologian pawl bia-elnak an tuah. Cu bia-elnak cu zeidah a si tiah cun Twin Tower khika i bom a kan puahtu hna kan ral pawl caah khi maw kan ral pawl khi maw kan dawt ko hna lai timi te kha biahalnak an tuah. Khi 9/11 cu kan theih dih bantukin America Bin Laden group nih American hi vanlawng bakin an kahmi hna si khi ral hna khi kan dawt ko ne hna lai maw ti kha si. An i el tung i atu tiang zong an an YouTube khi a ngai huam men cun va ngai hmanh u. An i el ning hi khuaruahhar si. A dong kho lomi elnak khi si ve. Cu bantukin zeidah an i el rih ti ahcun vawleicung ralpi pahnih lio ah Hitler nih Judah mi million paruk a thah hna. Pathian a um bal lai lo tiah a timi zong an um i kha lio i minthang ngaimi Templeton hna cu hi Judah mi hi Hitler nih a thah khawhmi hna hi Pathian a um lo caah a si lai a ti i Billy Graham tluk in a min a rak thang ngaimi evangelist sinain ai let diam. Pathian um lai lo a ti. Vawleicung ralpi pahnih a dih ka ah khan Germany ah an va tlawng i thil a hmuhmi vialte a zoh tikah khan a lungdong. Ah, Pathian um lo le si lai. Hi tluk i an vei ah sualnak a ummi hi thah le nawn a ummi hi ti. Atu tiang zong ah cu kong zong cu bia nih el peng theologian pawl. Asiah khakha takhai a tuahmi hna kha maw kan dawt ne hna lai ti kha si. Atu ah bia nan i hal ve dingmi cu cu hlan zongah kan i hal pah lengmang mi kan nih upa deuh pawl hi 88 generation pawl kan si le 80 riat i ralkap uknak a rak tem cangmi kan si. Cucaah cun tutan i kan ton ṭhan tikah hin a ṭah bak in ka ṭap. Ka lung a fak tuk. Nan lungfak cio lai tiah ka ruah. Mino deuh hi cu nan ngakchia deuh lai ei ṭe lio ah khan lungfah awk cu ti tuk in a thei lo zong nan um kho men. Asinain ei ṭe zik khin a van tan cangmi kan caah cun celh ding si lo. Le cucaah cun hi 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 lio ah hin keimah le keimah zong kai halmi cu a hi ralkap hi maw ka dawt ko hna lai timi te ka si. Hi ralkap pawl hi zeitin thlah ka dawt khawh ning hna si lai. Pastor pakhat dirhmun in thawngṭha chimtu dirhmun in Pathian a zummi pa dirhmun in zeitindah ka dawt khawh ve hna hnga timi te khi kai hal i hi sermon kai timh tik zong ah hin atu a van i tong tikah hin ve keimah le keimah khi ka puak deng lengmang tu ah hin. Asinain Pathian Thiang Thlarau nih a ka bawmh ve i kaa hnih khat te cu chim ding kha a ka pek ni hin ah hin Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka hi chim duhmi cu le nau hna atu zong hi hi ka hmun kan phat khawhnak hi kha harnak vialte chungin kan rat ca dawh a si cu. Kha harnak vialte kha um hlah sehlaw American ah Laimi hi vialte kan phan lai lo. Cucu kan theih hau. A fek a kan tuahmi kan si kanmah hi. Cucaah cun ka hi chim duhnak cu tutan kan tonmi zong ah hin maw dai tein um lai ci. Dai te um na ngah lo, kan ngah lo. Kawlram i a rami vialte dai tein um kan ngah lo fe atu ah hin. Na ti khawh ning tein khan ti ve ko, cu cawl ve ko. Na ti khawh ning te kha a tampi. A tlawm bik ah thla na cam kho. Mitthli he thla na cam kho. Thil pakhat khat na tuah kho. Kan fale hna cu ka uar taktak hna. Kan fale hi tutan generation hi cu vei ah a generation thar he nai tong tiah an ti lengmang mi khi a hmaan bak. An thil tuah ning vawlei cung theih in an tuah khawh peng ning hi tutan hi cu phundang pi a si hrimhrim lai ti cu a fiang. 62 bantuk 88 bantuk cu a si lai lo. 62 bantuk 88 bantuk cu zeidah a si? Inn chungah khumhren i hehchat ti duh tik paoh i sualpi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw 21 hi cu a si hrimhrim lai lo. Bawipa nih kan bawm ko seh. Ṭuanvo na nei. Kan fale vialte zong ṭuanvo kan nei. Nanmah chan si. Nanmah nan cawlmi hi nan nau le ca a si. Atu i zei thei lomi bawhkeuh pawl caah khin dawh atu nan cawlmi si cu. Cucaah cun hnulei ah makir citcet lai ci na mah le ti khawh tawk cio in atu kan chan ah voi hnih voi thum kan va ton zongah kan ton hnu hnu cu kanmah le kan ti khawh tawk tein kan tuah ve ding cu kan rian a si. Asinain zumtu hna nun in kan tuah lai. Amen. Zumtu hna nun in kan tuah lai, vulei sining sawhsawh in kan tuah lai lo ti khan nihin ah hin hi dirhmun in Pathian kan dawt ve, Pathian kan in dawt bak ve a timi hna kan dirhmun in kan tuah ve ding le kan kan langhter ve ding kha a biapi tuk ti kha van chim ka duhmi si. Pakhatnak ah Zeiruangah dah ral hi nan dawt awk a si ti hi Pathian bia nih a kan chimh tikah hin ral a timi hi Pathian leikap in a cuanh hmasat caah a si. Pathian leikap i a van cuanh le cangka in nangmah le keimah hi a ral kan rak si ve. Rom ngan panga hme pahra ahcun kannih cu Pathian ral kan rak si a ti. Kan rak si timi cu kan si ti lo atu ahcun sihmanhsehlaw kan rak si ve. A sullam cu Fapa Jesuh Khrih na cohlan lo paoh kha Pathian ral, Pathian ral kan si. Cucaah cun kannih cu Pathian ral kan rak si. Asinain a Fapa thisen thawngin a hawi ah a kan ser cang. Hallelujah. Pathian ral kan rak si. Cucaah cun mi vialte hi a Fapa Jesuh a van thlah hlan mi vialte a Fapa Jesuh kan cohlan mi vialte kan dirhmun khi anih mit ah cun Pathian ral lawngte ral lawngte kan rak si. Cucaah cun cu ral kan sinak kha fiang tein Pathian mit in kan fian ve a hau. Rom ngan pathum 25 26 ah Jesuh Khrih cu Pathian nih a thisen in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si. Cu ngaihthiamnak cu Jesuh zumhnak thawngin hmuh a si. Hallelujah. A ral hna a ngaihthiam khawhnak Pathian nih a ral a ngaihthiam khawhnak cu a lam pakhat a tuah i cucu a fapa thisen thawngin a si. Cun a fapa thisen a comi a fapa thisen ngaihthiamnak a comi khamtu le bawipa a comi paohpaoh cu a hawi ah ser ngaihthiammi kan si i a hawi ah sermi kan si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian mit in kan cuanh tikah ral a timi hi zeidah an si ti kha pakhatnak ah kan fian ter duhmi a si. Mi ṭhalo hna cungah hin vel le zaangfahnak a ngeimi a si fawn. A nika zong a tlanter i a ruah zong a surter hna. Matthai ngan panga 45 a timi cu nan pa nih cun a ti. Nan pa timi cu vancung kan pa kha a chim duhnak si. Vancung kan pa nih cun a ṭhami he a ṭhalomi he an cungah ani kha a tlanter i ti. Ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter. Hallelujah. Pathian nih miṭha he miṭhalo he a sullam cu sang deuh kan chim si ahcun Fapa Jesuh a zummi he zum lomi he a dawtnak kha a langhter i a luanter i ruah zong kha a surter ko. Ah, Jesuh a zummi lawng khi ruah nih sungh hna seh a ti bal lo. Jesuh a zummi lawng khi kan i ka hi hrawm hna ning a ti bal lo. Ruang tein a kan pek dih. Jesuh a zum lomi zong khi ruah le ni lawng si lo, zeidah si a thaw hrimhrim a hrawm hna. Jesuh a zum lomi pa, Jesuh a zum lomi nu zong khi atu tiang hi a ral an si ko nain a ruah a hrawm hna, a thaw a hrawm hna. Le cucaah cun mi vialte a kan hmuh ning pahnihnak cu Pathian hmunkhat te ah a vel hi a luanter timi te kha Pathian lei i a kan hmuh ning si. Pathumnak ah a hmuhmi cu aa thupmi thil hi ka hmai ah a um kho lo ti. Pathian hmai hin thuh khawhmi thil a um lo ti. Luka ngan pariat hlei sarih a timi cu thuhmi kha a lang lo dingmi zeihmanh a um lo i biathli zong hngalh lo dingmi le ceunak ah chuahpi lo dingmi zeihmanh a um lo. Biathli cu atu ah hin hika hin pahnih i chawn law kei hna nih cun kan thei kho hna lo. Nan pawng zong nih khin biathli si caah nan thei kho lo. Nu le va biathli kan i ruahmi kha kan fale hmanh an thei kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a rak theih dih. Hallelujah. Biathli zong hngalh lo dingmi a um lo ti. Ceunak ah chuahpi an si dih te lai ti. Hebrew ngan pali hlei thum ah Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio te lai. Bawipa nih a bia kan fianter ko seh. Pathian hmaika in kan thuh khawhmi zeihmanh a um lo. Biathli zong a si ah kanmah te lawng kan theih rua, kan tuah rua, kan hngalh rua, kan timi vialte zong khi amah ca zeihmanh thuh khawhmi um lo. Cu kong hrimhrim cu Jesuh Khrih hmangin ngaihthiamnak i na ap lo ahcun nikhat khat ah Bawipa hmai biaceihnak ah nai chim te lai ti. Nikhat khat cu amah hmaika ah khan kan dir lai i kan kong kha kan i chim cio te lai. Na nu zong a dir ti ai lo, na pa zong dir ti ai lo, nan pa zong dir lai lo, nan nu zong an dirpi ti ai lo, nangmah te na dir lai i kan kong kha kan i chim cio te lai tiah a ti. Cu tluk in khuaruahhar kan Pathian a si. Kan tuarmi vialte dinnak Pathian nih a kan champiak te lai. Kan tuarmi vialte hi dinnak Pathian timi dinnak a ṭanhtu Pathian nih a kan cham te lai a ti. Rom ngan 12 19 a timi cu phuhlam cu keimah rian a si a ti. A sullam cu nangmah le keimah rian hi phuhlam hi a rak si lo. Teirul cham hi kanmah rian a rak si lo ti. Pathian rian hrimhrim a si. Phuhlam cu keimah rian a si. Keimah nih ka lehrulh hna lai tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah. Na cung i thil ṭhalo a tuahmi, na cung i thil ṭhalo a tluntertu, kha vialte kha aa ngaichih lo taktak ahcun a phu hlamtu ding cu nangmah le keimah kan si lo ti. Kan Pathian a si ti. Hallelujah. Pathian nih phu kan hlampiak te lai. Cucu amah lei i ai tinhmi a kan fianternak si. Kan ral taktak zong kha a kan fianter. Kan ral taktak hi a kan fianter hoi. Efesa ngan paruk 12 13 ah zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uknak hna le uktu hna le nawlngeitu hna hi an si. Atu i a muimi chan i lianngannak hna hi an si. Annih cu thlarau mit in an cuanh, thlarau ram a si cang caah cu thlarau ram i cuanh tikah hin minung chung i rian a ṭuanmi khi thlarau thur, thlarau ṭhalo, cunglei i rak hlonhmi, olnak in cunglei i rak hlonhmi thlarau thur pawl nih rian an ṭuan i a muimi chan hehchat tiah an chuahtermi kha, thil ṭhalo an chuahtermi kha a rak si ti kha a kan fianter. Cucaah cun thlarau ram ah raltu mi nan si caah ti. Thlarau ral dohnak cucaah cun dawh nihin i kan hehchat ti struggle kan tuah lengmang mi hi mi tampi nih cun, thawngṭha chimtu tampi nih cun thlarau ral doh a si ti an kan ti lengmang nak khi si cu. A sullam cu zeidah a si? Thlarau ram in Bawipa nih a kan fiantermi a si cang caah hi hi nu hi pa a nunnak i a chuakmi hi thlarau ṭhalo rianṭuannak, a muimi chan i rianṭuannak hmelchunh an si ti kha a sullam cu puanzar phen in hehchat tiah a kan ṭuanpiaktu thil ṭhalo hehchat tiah a chuahpitu an um timi kha Pathian nih fiang tuk in a hngalh caah kan theih khawh tawk te zong in a van fiantermi a si. Cucaah cun kan Pa Pathian nih nan ral nan dawt lai a ti tikah hin sullam a nei ko ti kha Pa Pathian a lungput kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah Fapa Jesuh Khrih zong nih cucu fiang tein a kan chimh. Fapa Jesuh Khrih zong nih fiang tein a chim i Matthai ngan panga 44 ah kei nih cun nan ral kha va daw hna u a ti. Luka ngan paruk 27 in 36 na rel tikah nan ral kha va daw hna u, an huatu hna cungah khan ṭhatnak va tuah u. 35 nan ral kha daw hna u, an cungah ṭhatnak tuah u. Bawipa Jesuh hrimhrim nih challenge a kan tuah, a kan fial. Request va tuah sawhsawh khi si lo, a fial bakin a kan fial. Cahcun ral dawt kan timi kha Fapa Jesuh Khrih zong nih a pa i a rak tuahmi, a pa i a timhmi vialte kha fiang deuh in a kan langhternak kha a si. Pahnihnak ah zeidah a kan langhter ti ahcun Fapa Jesuh nih sual ngaihchihnak ngeih ding kha a kan cawnpiak. Sual ngaihchihnak he nan kir lo i thawngṭha nan zumh lo ahcun nan thi hrimhrim lai ti dawh a kan cawnpiak cu. Cu lawng cu a lam a um ti kha a kan cawnpiak. A sullam cu Fapa Jesuh Khrih kha na zumh hrimhrim a hau ti kha a kan cawnpiak. Tampi amah hrimhrim nih a chim i lam le biatak le nunnak cu keimah ka si, keimah sinin ti dah lo cun Pa sin ahohmanh an phan kho lai lo tiah fiang tein a kan chimh ngamnak cu thil a van cuanh ning le a kan cuanhpi ning kha a fian tuk caah a si. Cucaah cun sual ngaihchihnak kong te hna biatak tein a chim i cu pinah sual ngaihthiamnak kha amah nunnak hrimhrim in a langhter. Sual ngaihthiam khotu a sinak kha a langhter. Cucu khoi tiang dah a langh tiah cun vailam cung i ai thlai tiang khan a langhter. Luka ngan 23 34 ah Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna ti cu. Hallelujah. Khatluk i fak taktak i an den lio ah khan ka pa ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo a ti. An tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo. Farasi pawl nih cun a hngal ngai an um men lai, tlangbawi pawl nih cun a hngal ngai an um men lai, pilot le Rom ralkap nih cun a hngal ngai in ah hi ti hi kan tuahmi hi cu tiah an ti men lai nain Pathian hmaika ah cun an hngal hrimhrim lo ti kha a fiang caah a fapa Jesuh Khrih nih ngaithiam hna ka pa. Minung bia kan chim ahcun ka pa ngaithiam hna, na thin mu tawi lai ci, na hloh dih sual hna lai, sorry ci, ngaithiam hna, zeihmanh an si lo voi an sual tuk hi, zeihmanh an theih lo ca dawh a si cu ti khi si. Bawipa nih hi bia a chim tikah hin na va feel ve dek maw, na tep ve dek maw khi nangmah ca hrimhrim ah khan a si cu. Hi nu hi a theih rih lo ca si ngaithiam, hi pa hi a theih rih lo ca si ngaithiam, hi pa hi a theih rih lo ca si ngaithiam tiah a ka ti ve cu teh. Keimah zong hi nu hi an ti ve cu teh, hi pa hi an ti ve cu teh, hi tlangval hna hi, hi nungak hna hi, hi nutung hna hi, patung hna hi, hi Laimi hna hi an theih rih lo ca si ngaithiam hna tiah a kan ti cu teh. Kha nunnak te kha khuaruahhar in a kau tukmi dirhmun khin a van kan cuanhpiak i kan theih khawh tawk tein a van langhtermi si. Johan ngan 8 44 ah a timi cu khuachia fa kan sinak kha a langhter. Farasi pei ti ko hna cu tiah na ti men nga, Farasi lawng an si lo. Fapa Jesuh a zum lomi paohpaoh cu khuachia fa kan si ti kha hi ah hin fiang tein a langhter. Khuachia fa nan si, nannih nan pa cu nan pa cu ai dang tiah a ti hna tikah hin an thin a hang tuk. Kannih cu Abraham fa pei kan si cu tiah an i uangthlar ngai. Sihmanhsehlaw a rak si lo. Pathian le Fapa Jesuh mit ah thlarau ram ah cun an rak si lo ti kha fiang tuk in a lang. Cucu nangmah le keimah zong kan i tel. Tihi ning tein khuachia fa sinak te nan um si ahcun hell ah nan kal lai nan hrum ai lai ti kha fiang tein Bawipa nih a kan chimhmi a kan cawnpiakmi a si. Donghnak biaceihnak zong um lai ti. Mathai 25 30 khat kan zoh tikah siangpahrang cu a ṭhutdan cung a rak ṭhut tikah khan bia kan ceih te lai ti kha fiang tein amah nih a chim. Tu le meheh ṭhen bantukin ṭhen a si ti lai ti. Nu le va zong kan i ṭhen te kho men khika ah khin cun u le nau zong kan i ṭhen te kho men khika ah khin cun pa le fa zong kan i ṭhen te kho men khi ni ah khin cun Zeicah? Anih biaceih dan cu zeihmanh hmai zohnak um lai lo. E annih kha annih fa si la ti um lai lo. Anih kha pastor fa si ti, ti zong um lai lo. Anih kha Khrihfa upa si la ti zong um lai lo. Khi anih kha nubu upa si le a fel tuk le ti zong um lai lo. Zeihmanh hmai zohnak um loin biaceihnak ni kha um te lai ti kha fiang tein a langhter. Cucaah cun cu vialte cu Fapa Jesuh nih ai lak i ai phurh i vailamtah cungah khan tling cikcek tein a kan tuahpiak. Hallelujah. Vailamtah cungah tling cikcek tein a kan tuahpiak. Amah nunnak hrimhrim in khan a langhter i Cu nunnak te cu nihin ah hin nan nunnak cio zongah keimah ka zumtu hna nunnak ahcun nan langhter zungzal lai ti kha Bawipa nih a kan cahmi si. Pathumnak a donghnak ah cucaah nang le kei teh zeidah kan si ve lai? Nang le kei zumtu ai timi Jesuh Khrih zumtu ai timi hna zeidah kan si lai? Pakhatnak, kanmah pumpak in kan kut lak in teirul cham lo ding kha a kan cawnpiak. Phuhlam cu keimah rian a si ti. Teirul cham cu keimah rian si ti. Cucaah cun na nunnak ah khan teirul cham na duh tuk caan a um men lai, na thin a linh caan a um men lai, na hacang na rial caan a um men lai nain a chamtu taktak cu Bawipa a si kha philh hlah u ti hi a kan cawnpiakmi si. Cuti te i na nunnak ka nunnak kan sersiam ahcun ti nan ka dawt taktak hi a si ti. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ral cungah dawtnak kha kut nan samh lai ti. Rom a ngan 12 a hme pakul. Na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cu ti na tuah ahcun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai. A hme 21nak. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Bawipa nih kan fianter ko seh. A har tuk nain amah he cun a har lomi a si hi thil hi. Thiang Thlarau he cun a har lomi thil kha dawh a kan cawnpiak cu. Nanmah tein cun a ruah hmanh nan ruat kho lai lo, a tuak hmanh nan tuak kho lai lo. Nan vun chia kawh lonak hmanh ah a hrang khomi nan si caah ti kha a kan theih tuk. Hapikiak in a hrang khomi kan si kha a kan theih tuk. Cah cun Thiang Thlarau bawmhnak in hi thil cu nan tuah khawh lai ti kha a kan fiantermi a si. Nihin ah thla ka cam pengmi le kan cam dingmi cu kan Kawlram i thil a si cuahmahmi hi thisen luannak ah ai thlennak hnga lo thla kan cam hau. Atu ah an hruaitu pawl an ṭialmi a cheu ka rel tikah hin ka lungtling ngaimi cu annih hriamnam tlai pawl khi ri in khi ai ri in tuahmi kha si. Ri in tuahmi kha ei ṭe ei lio ah khan zeidah a si ti ahcun ri in tuahmi kha an va lamh. Ri in tuahmi kha an va an va phawi dih. Ri in tuahmi kha an va pah. Tutan an hruaitu pawl nih an chimmi cu ri in tuah si ahcun va hrial u an ti. Ri in tuahmi paoh kha hrial i zuam u ti. A kenkepi an kham zong si le an kham lonak paoh va kal ko u ti kha si. Cute cu practical a har tuk lai nain cucu a kal dan te si. Non-violent timi hriam le nam i put ve lehrul ka cham ve lai timi si loin dai tein ka duhnak ka langhter lai timi cu khakha si. Kha ning tein hmual ngei taktak in a kal peng ding kha thla kan cam chih ding a si u le nau hna. Kum 28 thong an thlakmi Nelson Mandela nih thlanglei Africa ah a teinak a hmuhnak cu kha nun te kha si. Zeitluk i an hrem zongah khan a tuar. Hehchat tiah amah lawng in a kum tam tuk in an hehchat ti thong an thlak chih zongah khan a tuar peng. Kum 28 tuk thong an thlak cu. Sinain donghnak hodah teitu si? Mandela le khaka i ummi hna. Thlanglei Africa an luatnak cu kha ruang khan si. India ram an luatnak nan tuanbia kan theih dih. Mahatma Gandhi nih ṭhim zong ai ken bal lo. Namtong zong ai ken bal lo. Namte hmete zong ai ken bal lo. Vawleicung pumpi an rak ṭih tukmi Mirang Empire, British Empire kha a ṭhum khotu le a khuk a bilter khotu cu Mahatma Gandhi non-violent timi dai te i kalnak lam kha a rak si. Martin Luther King, Reverend Martin Luther King nih American minak hna biatak te i a cawlpimi hna cu non-violence. Zeitluk i palik nih an ṭhuat hna i uico i hechet ti an senter hna zongah an let hna lo. Tlaih in ti sila an tlaih hna i thong ah a thong a zazan an tla. Dan an tat hna le an cawi mei. Sihmanhsehlaw an duhnak kha hnulei an pilpi ma pilpi hlah an kalpi cuahmah. Ca cun 62 hrawng in an rak thokmi cu nihin ah cun tam tuk tam tuk hmual a nei cang. Kan hmuh dih kan mit hmuh si. Aung San Suu Kyi nih Kawlram ah a van tuahmi hi hi thil hi si ve. Cacun amah pumpak ca zong hin thla kan campiak bak a hau. Hi nu nih hin a lehthal dih. Atu tiang khin ṭhim pakhat hmanh ai ken lai lo. Namtong namte a hmete zong ai ken lai lo. Ralkap khi leng luang. Nizan ah Kawlram ralkap zeidah dah an um hnga ti an check i internet i an ṭialmi ahcun tingli reng lo an um. A khileng luang ralkap meithal he hriam le nam he ummi khi namtong pakhat te zong i ken loin kum sau tuk dirh hna. 88 in a dirh hna le tu tiang. Khi lam thluan te khi zumtu kan nunnak zong ah hin a kan cawnpiaktu si ulana hna. Khikhi ralchiat ah an ruah sual hnga vulei cungah hriam ṭha bik a rak si. Ralchiat a si lo. Hriamnam tlaih lawng hi ralṭhat si lo cu. Hriamnam tlaih lo i hriamnam tlaimi doh ngam hi dawh ralṭhat si cu. Kha nun te kha nihin ah hin kan Kawlram ah cang cuahmah u le nau hna. Cahcun kannih zong caan ṭha kan nei dih. Bawipa min in i tel dingah caan ṭha kan nei. Pastor nih cutin khatin na ti a ti zong an ka ti lengmang. A poi lo. Atu lio i daite na umnak in cun ka tuahmi kha ṭha deuh. Na tuahmi kha ṭha deuh u le nau hna. Daite an umnak cun na tuahmi kha ṭha deuh. Downtown na va kal i tihi te na ummi zong kha a ṭha tuk. Thla na cam i Bawipa hong kan zaangfah ko kan ram te na timi hi a ṭha tuk. Na mitthli na thlak i na lung a fah i it kho lo in a ummi zong hi a poi lo. It kho lo nan tam kho men nan ruah taktak ahcun. Cucaah cun cu nun te cu Bawipa nih a kan a kan tonter atu hi. Kapkhat lei in thlarau mi te kan cawn ahcun na caan ṭha a si zumtu hna. Na caan ṭha ka caan ṭha a si. Zeititen dah Bawipa caah hin kan ṭuan ve lai? Bawipa min in zeititen dah kan i tel ve lai ti kan caan ṭha a si. Hehchat tiah kan ral kha va doh i kan ral kha va volhpamh i biachia chia va chim kha si lo. Thla kan campiak bu hna in a dikmi thil kan kawl ve kha a biapi tuk. Rom chung a timi cu cozah nih an hruaimi hna tangah khan a nawl nan ngeih lai ti. A sullam cu palik hna an ummi, upadi tuahtu hna an um vemi khi zei ruangah dah a si ti hi kan fian a hau. Mirang nih delegate an ti i Pathian nih delegate a van tuahmi hna an si. A power a cheuhmi hna kan ti lai cu nak an si. Vawleicung dirhmun hmanh in kha vialte kha an tuah. ICJ International Court of Justice ti si Netherlands ram i The Hague ah khin a um. Vawleicung i ram hruaitu pawl, mi ṭhalo timi pawl, mi thahhmang timi pawl vialte kha tazan cuai hna. An tlaih hna, tazan cuai hna. Taza cuai ding a si tiah an ti hnu hnu cu mi ram chung zong ah khan va tlaih khawh a si. Tahchunhnak ah 1991 i Yugoslavia i khuaruahhar i mi a rak hremtu pa kha a hnu an va tlaih ko. An ram chung an va kawl i an tlaih, a thli tein an va tlaih. Ka him rua lai ti i biatak tein ai thup i ai thuhnak an va tlaih ko. Atu hi tazan cuai. Kha vialte zong kha vulei dirhmun zong in an tuah. UNO nih an dirhmi si. Kha bantuk zong kha Pathian nih justice timi delegate a pekmi hna khin an i tel. Cu bantukin ram chung i upadi tuahtu hna ka American ah Congress te hna zong a si hei local i kan biaceihtu hna palik hna ti bantuk zong mah le upadi nawl ning ceu in an tuahmi hna kha an si. Khi vialte khi Pathian nih biaceihtu dirhmun in ṭuanvo a pekmi hna an si. Anmah i biakhiah ning khi a rak biapi tuk ve. Sihmanhsehlaw maw a tling maw? Tling hlah. A tlingmi cu nikhat khat ah Bawipa nih a dihlak in a tuah te lai. Hallelujah. Cu chungah cun a ummi kan si. Cucaah cun kan Kawlram dirhmun zong ah hin atu i hechat tiah hramhram in thil a tuahtu hna an dirhmun zong ah kannih nih thla kan campiak hna i nikhat khat cu justice timi dinnak kha um te ko lai. Ram chung zong in bulei i Bawipa nih ṭuanvo a pekmi hna chung zong in um te lai i nikhat khat cu an i chir lo ahcun khika hmun zong ah khin biaceih a ing te ding an si ti kha fiang tein Pathian bia nih a kan chimhmi si. Cucaah cun cu vialte cu ruah bu tein u le nau hna nihin ah kan ram caah hin kun u sih. Kan Khrihfabu caah hin kun u sih. Kan chungkhar caah hin kun u sih. Kan pumpak cio ca zong hin kun u sih. Kan si khawh ning cio in cawlcang u sih law Bawipa kan dawtnak kha langhter tuah u sih. Kannih zumtu cu Pathian nih kan dawt ve, Pathian kan dawt ve kan ti ahcun tutan i kan tonmi thil zong ah hin amah duh ning tein le amah kalpi ning tein kalpi khawh ding hi i zuam hram hna usih ti hi tuchun ah hrawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.